madoda njengoba beniyazi ke benisuke eAlice hey abamaXhoseni aba yintoni kwani kuyasetyenzwa phana sihamba siyothatha ikwekwe ngapha siyivase sithini sitshisa amapempe sihamba sonke simoyanye siyacula siyathini singamadoda sonke kodwa xa kuphuma iimfanelo zethu ukhalwa ngezizwe ngoku yintoni ngoku loo nto izizwe kaloku laa nto uba wena wolukela ngaphaa so wena uyacalucalula bakhupha outside yini ndithi sisebenzile mndithi ngoba sisebenza madoda bambi nqina uyasebenza mna xa ubamba ingqina hayi kaloku mna ndiyale kakuthethwe ngazizwe kakuthethwe ngazizwe ngoku mna ndiyalentuka ngoku utywala izizwe ngoku ndifuna sizapha ebhayi xa zilapha aba bakaya aba ndithethi ngazizwe mna ndiyayibona uba indoda mosilena kufendwe kaloku pha kuthiwe umfana noba umngakanani oba umdala ekrwaleni bendipha kodwa sebengabantwana bendihleli nabo bendipha inyanga so beziqala kum ezigqibe zisekum yalazi iqwela uncamisile uthi ngozakhe kusebenza usebenza uku ufuna imfanelo ngokukaphuma imfanelo kuthiwa zizizwe ezifima kolunye ihlobo enjalo nyhana amaXhosa understand nyhana njani banezitayile anezitayile awuvezona